No namong amahan nga nagbugna sa langit ug sa yuta. Lord, thank you so much, Father God. Sa kagwapo sa panahon karon nga imong gihatag kanamo, Lord. Ug ang tanan malipayon, ug ang tanan, Lord, gitagaan nimo kabaskog sa ilang panglawas. Ginoo, ginahiling namo, gina-request namo, Ginoo, ang imong presensya karong adlaw. Gaabrihan nimo ang bawat isa sa ang kasing-kasing sa bawat isa kanamo karon. Buksan mo po ang kanilang puso't isipan, mahal namin Panginoon, na maintindihan po ang iyong banal na kautusan. Lord, without you, we are nothing. We can do nothing without you, Father God. Thank you so much for everything, for your grace and mercy, and your love endures forever. All glory, Father God, is yours. All glory and honors is yours. Thank you so much for everything. In Jesus' mighty name we pray. Amen. It's on.